En Here, ons is in ootmoed hier vanmôre. Here, ons staan vanmôre leë hande voor U. Want U is al God wat kan voorsien vir ons. U Vader, Seun en Heilige Gees, Here. Geen ander God. U Skepper God van al eeu. U alleen kan ons help. Voor U kom staan ons vanmôre. Sê, Here, al lyk dit lelik daar buite. Ons is nie bang nie, want U saam met ons. En Here, in hierdie oomblik wil ek bid dat U ons lofoffer sal ontvang. En Heilige Gees, dat U dit 'n aangename reukoffer voor God die Vader in ons hemel vanmôre sal bring, wat heilig is. En wil U gee, Here,